Видза олан, веськыд эфирын «Вочакыв» уджтас. Некымын лун сайын миян премьер Владимир Путин йӧзӧдіс гижӧд, сылӧн нимыс «Россия — национальный вопрос». Рочӧн кӧ. Сы понда, мый ми медводз национальнӧй республика, дерт, тайӧ темаыс миянлы сідзжӧ интереснӧ. И тайӧ тема вылас ми вермам сёрнитны, тайӧ тема вылас ми вермам вензьыны. Вот и талун буретш ми сёрнитыштам та йылысь Госслужбаса академияын ректор, общественнӧй водзмӧстчысь морт Нина Александровна Нестеровакӧд. Бур рыт. Бур рыт. Нина Александровна. Бур рыт. Но вот ме висьталі нин Путинлӧн гижӧд йылысь, коді ӧні петіс. Лыддьылін кӧ, тэнӧ мый йылысь кӧ мукӧдлаын сёрнитны? Да дерт жӧ лыддьылі. Ме сэтшӧм жӧ морт, менам эм аслас интерес, водзӧ миянлы ковмас бӧрйыны аслас президентӧс, и ещӧ и содтӧд темаыс сэтшӧм, тайӧ вообще менам тема, дерт жӧ. И уна кад, уна во нин ме туяла, кыдзи туялысь тайӧ темасӧ. Позьӧ шуны, и кандидатскӧй удж менам вӧлі гижӧма тайӧ тема вылӧ. Сідзкӧ, медводдза петӧм. Национальнӧй тема, да? Национальнӧй тема кузя, да. Вот. И дерт жӧ, быд лист бок ме зэв внимательнӧ лыдди, быд абзац, да. Да, ме лыдди жӧ, видлі, да, видлі, кутшӧмсюрӧ менам сэні мӧвпъяс эм жӧ сы кузя, дерт, ме ог кӧсйы мыйкӧ цитируйтны ли мый ли сы, да, сёрнитам сідз, кыдз ми та йылысь мӧвпалам, кыдз тэ мӧвпалан, дерт, медводзсӧ. Вот, шуам, статья кузяс кӧ мунны, медводзсӧ висьталӧ сы йылысь, мый мирас вӧчсьӧ, да, мый тайӧ, шуны, миграционнӧй потокъяс, кодъяс эмӧсь, да, шуам, кор азиатскӧй мир, да, локтӧ Европаӧ, шуам, Америкаӧ, сэтшӧм ыджыд переселение, да, кыдзи водзын кӧ вӧлі, коркӧ 2000 во сайын великое переселение народов, сэтшӧм жӧ ӧні вӧчсьӧ, да. И Европа полӧ, мый воштас ассьыс идентитет, и сэн, дерт, кутшӧмкӧ эм конфликт, шуам, да. А вот Россияас вот аддзан кутшӧмкӧ татшӧм жӧ тенденцияяс либӧ татшӧм жӧ серпас, эм-ӧ татшӧм миян полӧм, мый миян вермас жӧ татшӧм конфликтыс лоны? Ну, Россия, дерт, аслас пӧлӧс, аслас туй кузя мунӧм государство, и Но сійӧ ми тӧдам, дерт. Да, история кузя уна сикас войтыръяслӧн подув, тайӧ вӧлі подув, мый вылын и сувтӧма, и сулалӧ ӧні миян государство. И та кузя, конечно, оз позь ӧтлаӧдны миян Россия и мукӧд европейскӧй государствояс. И позьӧ шуны сійӧ, мый татшӧм проблемаыс, дерт, сулалӧ, но оз сэтшӧм ёся, наверно, ӧні сулалӧ, тенденцияяс эмӧсь, переселение, кыдз ті шуинныд, великое переселение народа, инмӧ миянӧс жӧ сідзи жӧ, и Россия сулалӧ кыдзкӧ кык пом, наверно, костын, и Россия пыр мунӧ зэв уна туйяс быд сяма, и экономическӧй, и культурнӧй, и та кузя, наверно, збыльысь Россияыслӧн аслас миссия, и позьӧ шуны сійӧ, мый Россия вермис кыдз бы видзны вот аслас асшӧр сэтшӧм, аслас пӧлӧс туйсӧ. И кыдзи олісны, дерт жӧ, историческӧй туй вылын ми воштім уна коді, уна сикас войтыръяс, но и ӧні позьӧ шуны, мый медся, позьӧ шуны, многонациональнӧй сэтшӧм страна мирын, медся многонациональнӧй, тайӧ Россия. И дерт жӧ, ӧні, кыдз ті шуанныд, глобализация кадас ми огӧ вермӧй и сулавны кӧнкӧ бокын, и тайӧ инмӧ и миянӧс, и тайӧ проблемаяс век жӧ и Россия, и веськӧдлысьяслы, кыдз бы особенно веськӧдлысьяслы колӧ та йылысь думайтчыны и кутшӧмкӧ конкретнӧй тӧдчӧмъяс, дерт, ӧні вӧчны. Тайӧ сэтшӧм ёся сулалӧ проблема, мый и ми тані долженӧсь кыдзкӧ кыдзкӧ тайӧ проблема лӧсьӧдчыны. Да, вот видзӧдлы. Вот кутшӧм нин сійӧ толерантнӧй Европаыс, да, ми сійӧ тӧдам, некод оз лысьт кыв шуны локтӧм мортлы, но весиг тайӧ сэні эм нин кутшӧмкӧ сэтшӧм, но ӧнія кадӧ, гашкӧ, ёнджыка нин тӧдчӧны татшӧм ксенофобия, да, видзӧдласъяс, кор ӧти, ну, шуам, татчӧс олысь йӧз, да, шуам, местнӧй йӧзыс, да, найӧ быттьӧ оз примитны мукӧдсӧ. Вот, весиг тайӧ Европаын сійӧ ёна тӧдчыны кутіс, да. Миян ведь сідз жӧ, шуам, да, вот эм жӧ кодъяс скӧрӧсь, шуам, сьӧд йӧз, шуам, да, локталӧмаӧсь. Локтӧны, да. Вот эм жӧ татшӧм настроениеяс. А кыдз сійӧ босьтӧ, вот, мыйла, кыдз тэ думайтан, вот именно татшӧм настроениеяс? Ну, вот талун миян луннас вӧлі жӧ сёрни, ми чукӧртчылім, кодъяс тайӧ тематикаӧ, шуам, веськыда пукалӧ, коді туялӧ сідзи жӧ, коді уджалӧ и сылӧн уджыс инмӧ, коді ачыс, позьӧ шуны, национал, да, шуам, миян уна сикас войтыръяслӧн национально-культурнӧй автономияыс республикаӧ зэв бура уджалӧны. Вот, и тайӧ юалӧмыс сияслӧн дой, позьӧ шунысӧ. И та кузя сёрниыс тоже вӧлі. И сэні вӧлі шуӧма. Оз позь, например, национальнӧй могсӧ, проблематикасӧ торйӧдны, шуам, мукӧд проблематикаясӧн, экономическӧй, социально-экономическӧй. Вот статьяас Владимир Владимирович шуӧ жӧ зэв веськыда и пуктӧ, шуам, сэтшӧм термин сылӧн статьяас эм — справедливость. Вот, конечно, тайӧ зэв век нин, в общем, костын сэтшӧм туй и, шуам, тайӧ справедливость вылӧ или несправедливость, позьӧ шунысӧ, вылӧ, если кӧ пуктыны ещӧ, проецируйтны национальнӧй могсӧ, вот миян и артмӧ, шуам, татшӧм ёсь. Ме эг дзик вот гӧгӧрво, да, ме вот, ме юалі, мыйла татшӧм скӧрлуныс мыччысьӧ, да, и тэ шуан справедливость йылысь. То есть йӧз, кодъяс скӧралӧны ли мый ли, да, найӧ аддзӧны кутшӧмкӧ, рочӧн кӧ шуны, несправедливость. Несправедливость, да. А мыйын сійӧ тӧдчӧ, мыйын вермас лоны? Ну, татшӧм ситуацияяс эмӧсь, шуам, гӧгӧрвоана, мый уджыс, миян обществоас эм сэтшӧм мог, кыдзи оз тырмы удж. Удж местаясыс. И кор локтӧны татчӧ или вайӧны татчӧ мукӧд регионъясысь, лун вылысь, шуам, да? Лун вылысь, да, шуам, уджалысь йӧз, тайӧ, дерт жӧ, бара жӧ миян кодъяс, войтырыс, коді олӧ тані, и позьӧ шуны, и коми войтыр водзын сулалӧ юалӧм: мыйла? Вот ми тані Ми кӧ эмӧсь, да? Да, ми эмӧсь тані, ми олам тані, эм ки-кок, позьӧ шунысӧ, мыйла вайӧны кытыськӧ бокысь йӧзыс. Вот йӧз юрын тайӧ абсолютно кыдз бы артмӧ, лӧсьӧдчӧ кыдзи ассоциация сэтшӧм, кыдзи несправедливость. Да, и колӧ ведь кужны тайӧ юалӧм вылас вочавидзны, да? Да, да. Вот медся лёкыс сійӧ, мый вот сійӧ жӧ, вот Путин висьталӧ, мый проблемаяс, весиг тӧ конфликтыс артмӧ, проблемаяс весиг тӧ сэк артмӧ, кор оз ас кадӧ оз, этійӧ, оз реагируйт чиновникыс. Сідзи, да. И коррупция. Вот. Сідзи, сідзи. Тайӧ сійӧ жӧ несправедливость, кыдзи гӧгӧрвоана, гӧгӧрвоӧдчӧ йӧзын кыдзи несправедливость. Если кӧ збыль, шуам, абсолютно сэтшӧм элементарнӧй тшупӧд вылын гӧгӧрвоана, мый тайӧ преступность. Абсолютно гӧгӧрвоана, значит, мый элементарнӧ тайӧ кутшӧмкӧ зэв улысса тшупӧд культура, шуам, да. Но йӧзыс жӧ олӧны вот инмӧдчӧмӧн, тэнад орчча, шуам, сэтшӧм морт олӧ, и если кӧ сійӧ кытыськӧ локтіс, и если кӧ, шуам, сійӧ кыдз бы вайӧ татчӧ аслас кутшӧмкӧ пӧрадок, аслас кутшӧмкӧ, коді торйӧдчӧ, например, миян традициясяньыс, миян культурасяньыс, и кыдз бы навязывайтӧ тайӧ ставсӧ. Вот. Тайӧ, дерт, конечно, дӧзмӧдӧ. Дӧзмӧдӧ, дӧзмӧдӧ йӧзӧс. И, ну, бара жӧ Путиныс веськыда висьталӧ, меным кыдзи туялысьлы уна во вот та кузя и общественнӧй, кыдз ті шуанныд, котырын, да, ме важӧн нин уджала и Коми войтырын уна во. Нимкодь вӧлі вообще лыддьыны. Сы вӧсна мый ставыс збыльтор, ставыс веськыда вӧлі висьталӧма, мортыс, коді татшӧм тшупӧд вылын веськӧдлӧ миян государствонас, ми важӧн нин виччысим тайӧ кывъяснытӧ. Вот. И сійӧ стӧча висьталӧ, мый збыль коррупция, мый збыль преступность, мый збыль государство, сы боксянь, кодъяс долженӧсь тайӧ ставсӧ регулируйтны, колӧ, код долженӧсь дорйыны, коді долженӧсь отсавны. Вот государство тшупӧд вылын, вот сійӧсяньыс, если кӧ некутшӧм отсӧг абу, тайӧ жӧ бара несправедливость. Вот. И та вылӧ бара жӧ, тасянь лэптысьӧ бара жӧ национальный вопрос, национальный радикализм. Ме кӧ, шуам, да, ме весиг ог аддзы, кыдзи позьӧ, шуам, йитны, вот, локтӧны йӧз, да, локтӧны асланыс традицияясӧн, асланыс культураӧн, да, кыдзи найӧ кутасны пырны, найӧ ассимилируйтчасны либӧ миянӧс ассимилируйтасны. Да, кыдз тайӧ, вот, тӧда, мый конфликт должен лоны, но вот ме ог тӧд, коді сійӧ должен решайтнысӧ. Ну, либӧ тайӧ образование, вот, да, сійӧ шуӧ, да. Сійӧ жӧ Путин шуӧ, мый а кӧні образование, а кӧні средствамас, но кӧні СМИ, да. Мыйла найӧ долженӧсь жӧ уджавны, найӧ кутшӧмкӧ, но долженӧсь выль видзӧдлас сӧвмӧдны та кузя. Да, да, да. Ми воштім нин уна кад, зэв уна кад. Вот ті вот кыдзи образованиеын, шуам, да, уджалысь морт, да, мый ті боксянь верманныд вӧзйыны тані? Но, дерт жӧ, образование системаас, подувас колӧ пыртны вот татшӧм сяма, шуам, тӧдӧмлунъяс кузя дисциплинаяс, курсъяс, небӧгъяс, кино, кыдзи бара Владимир Владимирович висьталіс, литература. Ну, колӧ, позьӧ, конечно, видны советскӧй системасӧ зэв чорыда и топыда. Коді вӧлі. Да, мый вӧлі, вӧлі уна, збыль, сэн сэтшӧм дзескыд торъясыс и лёк торъясыс, но та кузя вот некод оз вермы, некод оз висьтав, мый кутшӧмкӧ национальностьяс костын некутшӧм конфликтъясыс эз вӧвны. Но всё-таки сэні вӧлі система. И вот, шуам, талун бара жӧ юӧртісны, висьталісны аслас мнениесӧ веськӧдлысьяс армянскӧй национально-культурнӧй автономия, украинскӧй национально-культурнӧй автономиялӧн. И вот тайӧ поколениеыс, йӧзыс, кодъяс быдмисны сійӧ системаяс. И сіяслӧн весиг культура тшупӧдыс, велӧдан тшупӧдыс абсолютно мӧд, и юӧръясыс, и кывъясыс мӧдӧсь. Сіяс висьталісны, да, ми важӧн нин мунім сэтысь. И олам нин тані, шуам, 30, 20 во нин тані. И тайӧ миян чужан му. И ми примитім тіянлысь условиясӧ, да? Да, и вӧлі висьталам весиг сэтшӧм кыв, ми, наверно, ёнджык коми комиясысь. Абу армян ли ещӧ. Да, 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 да. Но вот видзӧдлы, а вот ме, ті шуан, советскӧй система, сэки советскӧй система всё-таки уджаліс сы вылын, мед вӧчны единӧй советскӧй кутшӧмкӧ войтыр, да? Ну, да. Вот. Ме ог тӧд, мый сійӧ татшӧмыс. Гашкӧ, тайӧ мед йӧзыс чувствуйтлісны асьнысӧ гражданинӧн, да, ыджыд странаын гражданинӧн. Да, да, да. Ӧні Путин шуӧ оз та йылысь. Сійӧ шуӧ, да, колӧ, мед найӧ чувствуйтлісны асьнысӧ гражданинӧн. Но ӧти жӧ, но сійӧ жӧ кадӧ найӧ, дерт, налы кодлы сетны сійӧ тӧдӧмлун, мед сійӧ чувствуйтіс асьсӧ сійӧ национальностьса мортӧн, коді сійӧ эм, да? Вот кыдз сійӧ позьӧ йитны, сійӧ, мед тэ вӧлін коми, да, нӧшта и россиянин, мед тэ татарин, да, россиянин, мед тэ вӧлі кутшӧмкӧ, тэ гражданин, да, мед чувствуйтін, менам, тэ мыйтан чужанін, да, абу сӧмын коми, а став Россияыс. Да, вермас лоны. Вермас лоны, дерт. Вермас лоны. Бара жӧ должен зэв югыд и веськыд позиция та кузя должен лоны. И ми вот тоже сёрнитім, и ме висьтала, например, сэні, мый вот кӧсъя думайтчыны сідзи, мый тайӧ сэтшӧм формируйтӧма важӧн нин, важӧнсяньыс татшӧм позиция, сы вӧсна мый сійӧ веськӧдлӧ важӧн нин Россиянас. Вот. Но тайӧ сӧмын пока позиция, а колӧ мунны пыдӧджык. И колӧ вӧчны механизмъяс. Система, кыдз ті шуин. Система кутшӧмкӧ должен лоны. Должен лоны, вӧчны вӧлі, медым вӧлі вӧчӧма кабала, механизмъяс. Гӧгӧрвоана. Медым, да. И вот так ӧтдорысь, ӧтдор сійӧ шуис, мый колӧ нӧшта, тайӧ абу юалӧм, тайӧ ме просто пом ради висьтала, мый, гашкӧ, колӧ нӧшта ӧти вӧчны структура, коді кутас занимайтчыны сӧмын политическӧй, культурнӧй, но и национальнӧй этійӧ политикасӧ сӧвмӧдысь министерство, сідз шуам, да. Вот тайӧ, наверное, бур тор, тайӧ, наверное, збыльысь колӧ Минрегионразвития кындзи. Вот, Нина Александровна, дерт, тема зэв ыджыд. Ми талун сӧмын муртса сёрнитыштам та йылысь, но и ме кӧсъя шуны аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ, а ме телевизор видзӧдысьяслы шуа, мый миян гӧсьтна студияын вӧлі Нина Александровна Нестерова, Каналан академияын ректор.